Это единственная действующая мечеть села Эски-Бурулча Карасубазарского района, где проживают более 100 крымско-татарских семей. Ее строительство было начато в 2015 году при поддержке неравнодушных людей и местных жителей. Dokumentlerni doğurlap yaptıq, er bir şeyni yaptıq. Dagestanlar 50% bizge qurdır, qaldıqlarını biz öz cemaatımıznen. Tsvetoçnıy, Melovoy, Dolinovka, er kes azer-azer yardım berdi. 50 dene cuma namazlarında kele, Ramazan ayında bir 250 çoq oluy. İftar yapılır, teravi namazlar yapılır, oquşlar oluy. Suleyman bizde medrese bitirgen bala, o aqşam büyüklerni oquta. В мечети села Эски-Бурулча знаниям Корана обучаются не только взрослые, но и дети. Для местных жителей это не просто место для поклонений, это центр духовной жизни села. В ней местные жители своими силами выполняют все необходимые ремонтные работы. А 2 года назад они начали строительство ифтархане. Ramazan ayında iftarlar caminiñ içinde yapıla, kovrolar bulaşay. Suv töküley, limonad töküley, bala çağa çoq kele. Allahnıñ evi temiz olmaq kerek, kovrolar temiz, gül kibi olmaq kerek. Razmer iftarhanemizniñ 12-ye 30. Ortadan bölündi, eki tarafa qapılar açılğan, ep pencereler açılğan. Aş suv tarqalatacaq erkekleriñki oñ tarafa, apaylarıñki sağ tarafqa olacaq. Milletimiz çoq yardım ete. Para kelse tikaran tikaran yapılay. Endi bizge qapı pencere yapmaq kerek, içerideki otdelkasını yapmaq kerek, uteplit yapmaq kerek. Своими силами строим, хашарами, как кто может, материалы кто-то дает. Все равно этого не хватает. Из-за этого получается так долго. Хотелось бы, конечно, в этом году доделать, чтобы следующий ифтар проходил уже как положено. И у кого есть возможность, кто хочет инвестировать в будущую жизнь, то всех просим. Садаха – это очень хорошая вещь. Помочь жителям села Эски-Бурулча в строительстве ифтархане можно, перечислив средства по реквизитам, которые вы видите на экране.